Hadis geupeugah, "Laula annallah sataral mar'ah bil haya, lakanat latusawi kuffan min turab." Seandainya Allah tidak menutupi kaum perempuan dengan rasa malu, sungguh ada kaum perempuan itu tidak sebanding akan satu genggam daripada segepal debu. Jadi ngon segepal debu, saboh reugam abée, han sebanding yue meurineueng, ya Allah na, hana geubri rasa malée. Sehingga geupeugah lam kitab Bujarimi, meunyoe geucabot rasa malée bak ureueng inong, meunyoe ka geucabot ubé buet rasa malée, nyan di pasar-pasar ureueng inong jireupah ureueng agam. Jadi ka lé tima jak mita mon, ka mon nyang mita tima. Han balek. Biasa tima jak bak mon jak curong ie. Nyoe kon mon ka ibeudôh jak litot tima. Tapi karena geubri rasa malée, rasa malée nyan yang menjaga kehormatan ureueng inong. Nyoe ramé dah kadang ka abéh putôh urat malée tu. Ha, kalau brat that putôh, ha, ka bacut-bacut lé putôh. Nyoe ka brat putôh, ngeuleuh meunan. Hana yum lé.